Dhentaghat Bini Hanse arong amekar Khoyasing Hanse ahem langteng kihut along manghumeme ahormu kelong. ASDC asong pen amethang asai hem along pherangke amei kangni. Penap pen Hanjanglangso Pachoklam along knockout cricket tournament pangcheng ponpo. Kardom, pini prime time thanbangpi neli Merin Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini anerlo apor SGB asai hem along CCU atum pherangke amei phapon. Bangso along risim kangtang ke-ot asong lapen Government of India angbong Article 244A pen arum mate Article 244A pen akaprek kechedoktedet nangji pusi kedamtang arni ta hangponlo. Lasonsi non MLA kilik along ta inglong arat, hamphang asong lapen political asong atum chingrum pen BJP aphan parem nangji. Bangso along CCU lapen ongdung hamphang asong atum ta nangchedondunlo. Lapen regional party chingrum lapji aphan CCU pen choningri pon. Diphu pen Debram Kathar, cherap chetudun Anand Bey, 365 News, India. Hamphang asong atum chelangpet pen, Union Home Minister aphan 24 arni along isi memorandum pidamlo. Labangke 244 ave pute chetongdet si keme pu appeal lo. Pen ako nelitum ahin pen ako puthot along hemprek ave tahai mathasi, KSA office along vangta press conference pen nelitum laso aputhak, Karbi Anglong pen hamphang asong atum abang hemprek ave te chetong nangji pu alam ba chetongdet si keme pu abang laso abang pangdak. Lasi laso aphi abang, alangtum Thangthang 25 Nura Klang Mong abangke pangdakdetlo, seta laso aphi abang ako puthot, council pen initiative, state government pen initiative, lapen central government pen initiative. Lasi, laso initiative abang pu-i apotsi nelitum abang ta la kaptok ve asong pen nangchingki bom bor-ilo. Lapen chethan nelitum a feeling, Karbi Anglong arat atum aning kehang alam, kapachini aphan, bor-ilo, je dak haldak jongsi ketok ahut abangsi, tumra tumrup asonlo, lasi Karbi Anglong ke nahokdetji, pu aphan abangke nangtum chelang pame pensi, akenangsot pute, laso abang ingtonai, Karbi akhei, kenahok Karbi Anglong ajakong kedo-an, laso kenahokdetji, lapen MOU, MOS along chetok ahormu kapapuphedetji aphan, Sixth Schedule ajakong kapanahokdetji aphan, laso aphan abangke lake haladak kechetok si kechinilo. Pini niphai 4 arni Dongmukak ASDC District Office along Student and Youth Amei ASDC asong pen pedopon. Bangso amei along aluhi aman pen Chandrakanta Terang, Sukur Sing Bey KSA, Babu Sing Ronghang ASDC Central Committee lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Pini bangso amei along aluhi atum pen lamthe kejaipon ke, non nangkeleji MLA kilik ahut koson pensi ning isipet kedo thekji lapen hemprek kehang asong pulote madu asong ta kali, lake ASDC asong anvetlo. Ilitum kachesongbom hemprek ke BJP asorkar atum ke ilitum akemang hemprek ke nangpipelo. Lapen ASDC charibom ahut ke joike pensi voreng avarsai kelong, lasonsi contract punon facilities heihui an sitame joike pensi long. Bonta National Party charibom ahut ke akejoi pen voreng avarsai kelong abang dolo ma? Latum ke tangka kehang pen akaprek kethekthe. Lapen kedukdet atum kosonlo lakh lakh atangka kipipo. Lasi BJP asorkar ke kachobai asorkar pu heihui alam rat athengno than pachinipon. Howraghat pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Lason pini dak Dokmoka ASDC District Committee asai hem along padopon. Laso amei abangke jasemet abangke Youth Expansion a Committee amei keseng. Laso keseng nangkok athe abangke nelitum Central Committee ke ASDC pen Youth Front ke dolo, seta district a level abangke pini nelitum expansion amei pedolo, sengpon sekpon tanglo. Lasi immediate non amat alanglitum keklem dingdi amo lapen non kethurmi ove kimi atum so-arlo punoi, pinsomar punoi, kenang anak kesung dolo. Laso kesung ke kedamtang apor kosonsi ilitum nangkachetong bom a-youth atum akesung. Lapen ke non kachetong bom, lapen non kevangji apor kachetong bomji akesung. Lasi jasemet langdam-etlo, jasemet abangke youth atum, jasemet abangke local area deciding, labangso asontin amo hitame, local area mate isi isi akisam punoi, area punoi, alanglitum adim along development aputhak punoi, jutang aputhak punoi, chokam aputhak punoi, asontin amuta laso participation abangke kaimata deprive. Lasi nelitum ASDC ahin pen, laso abangke nelitum mathalo, Karbi Anglong eplang abangke do-an youth hitame local area along lapen laso pensi district area, laso pensi whole Karbi Anglong lapen state lapen whole world. Laso abangsi dam unji, jasemet abangke non menang uneducated, unemployed labangso thepik. Thepik hangyang. Lasi non BJP a-government aningkan tin kachechak. Election aphrang 2014 aphrang ta chechaklo, chechakbomlo, riso ejang atum aphan. Aningkan tin ta 2 kuti 3 kuti asakuri piji pulo. Seta puta ilbak ta pipelang. Athe central government BJP kejapon a-government abangke employment a-policy abangke phere meme. Non Pini arni kangsam apor ASDC asong amethang asai hem along pherangke amei ingnipon. Bangso pherangke amei ahut ASDC asong ahin pen kaningjepon ke BJP asong aphan kaparemji sungkrungji ason do. Lasi bangso asong aphan paremji pulote Congress pen danglok regional party ke ning isi donangji apotlo. Autonomous State Demand Committee a-party pen ning kehang abangke anti BJP a-elements atum an chingrum pen BJP aphan kaperemji aphansi election pathu nangji pusi nelitum pari. Lasi Congress pen chenglok APHLC aphan ta lapen akaprek atum aphan ta nelitum choningrilo. Bonta National Party mate Congress asong pen ke regional party aphan ning isi donang konang kehang ave. Bonta netum ASDC asong pen hanglo. Bonseta bangso asai along Congress asong atum ke eklai vet dodun thekthe mate chedondunde. Seta ASDC asong pen ke Longphli LA along ta kilik chedandunsi chepahai ponpo pusi ASDC asong pen ningjethu. Grand এলায়েন্সৰ কথাটো আমি শুনিছোঁ গুৱাহাটীত, কিন্তু এই grand alliance এই মানে আজিলৈকে আমাক ফৰ্মেলি এপিল কৰা নাই, আহক একেলগে কৰিম বুলি। নিয়ম মতেতো as a national party আৰু as a leader of Grand Alliance কংগ্ৰেছে ASDC-ত মানে এপিল কৰিব লাগিছিলে, গতিকে আমাক একো খবৰ দিয়া নাই। সেইকাৰণে ASDC party হৈ আমি উল্টা এপিল কৰিছোঁ। হৰসিং ইংতি, কংগ্ৰেছৰ প্ৰেচিডেণ্ট কাৰ্বি আংলং, তেখেতৰ আমি ফোন কৰি জনাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলং ক্ষেত্ৰত আমি একেলগে কৰিম, নহ'লে ইলেকশ্যন জিকাটো ইমান সহজ নহ'ব এইবাৰ। কাৰণ বিজেপিৰ টকা, BJP ruling party, power আছে, চব বস্তু আছে সিহঁতৰ। আমি এপিল কৰিছোঁ। ইয়াতে হৰসিং ইংতিয়ে কৈছে, "হ'ব, মই APCC-ই জনাই দিম।" দিয়া নাই, বেলেগ মানুহে খবৰ দিছে যে কাৰ্বি আংলং ক্ষেত্ৰত এলায়েন্স নহ'ব, আমি কেণ্ডিডেট ঠিক ঠাক হৈ গ'ল বুলি কৈছে। সেইকাৰণে আমি ভাবিছোঁ, কংগ্ৰেছ কাৰ্বি আংলং ক্ষেত্ৰত বিজেপিৰ এগেইনষ্ট ফাইট কৰা মানে সিহঁতে চিৰিয়াছ নহয়। আৰু আমি এটা আনফালে আমি বুজিবলৈ পাইছোঁ, কিয়নে ভিতৰত ভিতৰত কংগ্ৰেছ, বিজেপিৰ লগতে আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং আছে তেনেকা। Diphu pen Debram Kathar, 365 News India. Pini niphai 4 arni Dongmukak ASDC District Office along Student and Youth Amei ASDC asong pen pedopon. Bangso amei along aluhi aman pen Chandrakanta Terang, Sukursing Bey KSA, Babusing Ronghang ASDC Central Committee lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Pini bangso amei along aluhi atum pen lamthe kejaipon ke non nangkeleji MLA kilik ahut koson pensi ning isipet kedo thekji lapen Hemprek kehang asong pulote madu asong ta kali, lake ASDC asong anvetlo. Ilitum kachesongbom Hemprek ke BJP asorkar atum ke ilitum akemang Hemprek ke nangpipelo. Lapen ASDC charibom ahut ke joike pensi voreng avarsai kelong, lasonsi contract punon facilities heihui an sitame joike pensi long. Bonta National Party charibom ahut ke akejoi pen voreng avarsai kelong abang doloma? Latum ke tangka kehang pen akaprek ke thekthe. Lapen kidukdet atum kosonlo lakh lakh atangka kipipo. Lasi BJP asorkar ke kachobai asorkar pu heihui alam rat athengno than pachinipon. Howraghat pen Rubising Hanse, 365 News India. Asa pini dak Dokmoka ASDC District Committee asai hem along padopon. Laso amei abangke jasemet abangke Youth Expansion a-Committee amei keseng. Laso keseng nangkok athe abangke nelitum Central Committee ke ASDC pen Youth Front ke dolo, seta district a-level abangke pini nelitum expansion amei pe dolo, sengpon sekpon tanglo. Lasi immediate non amat alanglitum keklem dingji amo lapen non kethurmi ove keme atum so-arlo punoi, pinsomar punoi, kenang anak kesung dolo. Laso kesung ke kedamtang apor kosonsi ilitum nangkachetongbom a-youth atum akesung, lapen non kachetongbom, lapen non kevangji apor kachetongbomji akesung. Lasi jasemet langdam-etlo, jasemet abangke youth atum, jasemet abangke local area deciding, labangso asontin amo hitame local area mate isi isi akesam punoi, area punoi, alanglitum adim along development aputhak punoi, jutang aputhak punoi, chokam aputhak punoi, asontin amo ta laso participation abangke kai mate deprive. Lasi nelitum ASDC ahin pen, laso abangke nelitum mathalo, Karbi Anglong eplang abangke do-an youth hitame local area along lapen laso pensi district area, laso pensi whole Karbi Anglong lapen state lapen whole world. Laso abangsi dam unji, jasemet abangke non menang uneducated, unemployed labangso thepik. Thepik hangyang. Lasi non BJP a-government aningkan tin kachechak. Election aphrang 2014 aphrang ta chechaklo, chechakbomlo, riso ejang atum aphan. Aningkan tin ta 2 kuti 3 kuti asakuri piji pulo. Seta puta inutbak ta pipelang. Athe central government BJP kejapon a-government abangke employment a-policy abangke phere meme. Non Hanjanglangso Sport Association lapen Bokajan Karbi Club atum chepatirpipon pen Open Knockout Cricket Tournament niphai pho arni pen padoponji. Labangso cricket kepathuponji along prekjam asam angkang pen vangji lasonsi Terang 18 sose atum nangchepatedunji pusi Tirikam Amei, Ameiphu Jonasing Phangcho, Amit Puran Terang, Sardili Bey atum pen birta nangpachinidun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme kurvangthu.